Hola, Oli. Ya tengo hambre. Oli. Esta siempre tiene hambre. A ver, enseña. A ver, presiona. Enseña, Es que Naira, estamos enseña. haciendo... Naira, no, que se me iba para el fuego. ¡Cállate! ¡Te mato! En realidad, perdón por no vernos, pero... Si se cae la cámara. Pero aparte de que está, o sea, pues ya se está haciendo de noche, pues ya está nubladation. Y ahorita se cayeron segundos pájaros. Y de hecho está chispeando. O sea, porque... Chispeando de gotita. No estoy Ay, chispeando. Naila, ay, no mames. No estoy chispeando. Está chispeando de gotita. O sea, no, chispeando no, la brisa, ¿cómo? Brisnia, no sé. Vamos para acá, ¿por qué venimos para acá? Pero miren, está muy bonito. Para que se le conozca nuestra calle. Ahí va Ana. A ver, ¿qué? Vamos a la No, calle. para la calle no. Sí, cualquier. Bueno, pero por aquí por dentro. No hemos recorrido nada. Yo por atrás las veo yo afuera. En el parche. Bien. Vamos. Están haciendo un video. Y estoy esperando aquí en el baño. Creo que nada mío. ¿Por qué decidiste venirte por acá y no para allá? Oiga, espérate. Bueno, vámonos. Ahí, déjame salir. Mañana, no. A ver, prende el foco del porche. Prende el foco, güey. Ay, Naila. Préndelo rápido. Es que les voy a enseñar dónde vamos a hacer un video mañana, tal vez. Tal vez mañana les hagamos un video. ¿Alguien les va? En esa banquita, o allá donde está todo ese marquetero, no sé si allá, o si no, pues en la sala, ya apaga el foco, ahorita para ir a enseñarles la sala, donde lo vamos a grabar, y pues sí, pero si no es aquí en el porche, pues es allá, y pues sí, pues es que no lo vamos a grabar porque pues no tenemos tiempo, pero no, de seguro sí. Especial. Bueno, es una casa un poquito pobre esa casa. Es que no tiene nada. No, dejes que... Vamos a tener muchachita. Vamos a la sala. Y estamos... Esta está loca. Mire, si no, pues ahí en ese sillón. Ay, es que no se ve ni O concha. si no. Espérenme, o si no, no. Sí, trae. Sí, ahorita me picaba. Y ya no. No, ya no. Sé que